Uhawe ikaze mu kiganiro inyigisho za Bibiliya. Muri iki kiganiro tugenda turaba ibice by'ivyanditswe muri Bibiliya yera ijambo ry'Imana, tukarimbura insiguro yavyo. Ni ikiganiro gitanga inyigisho z'ivyanditswe vyera mu kiringo c'imyaka 5. Inyuma y'icigwa turaguha inomero woturonderako igihe wogira ico ugomba guterera canke kubaza. Kaze twumvirize kandi twigishwe. Nshuti nawe mugenzi uri kurumviriza iki kigwa cy'inyigisho za Bibiliya, ndakuramukije amahoro mwami wacu Yesu Kristo abane nawe. Uri kumwe na Pastor Samuel Nsabimbona sanzwe ndakigutunganiriza. Mu kigwa giheruka twarabiye hamwe ibitari bike kuvyerekeye igitabo cy'ivyanditswe vyeranda arico Bibiliya. Twariyumviriye ukuntu ico gitabo arico gitabo c'ibitabo, igitabo kiruta ibindi bitabo vyose vyo mu isi. Ikindi twabonye nuko Bibiliya arico gitabo gikomeye kurusha ibindi vyose, ari naco ca mbere cagwanijwe kurusha ibindi vyose. Hamwe bahavuye bashinga amategeko yo kwica umuntu wese basanze afise Bibiliya. Ikindi kandi ni naco gitabo gisuzugurwa kurusha ibindi vyose. Hari n'ahandi henshi Bibiliya itemererwa kwinjira mu bihugu vyabo kuko bazi kwitemeranya n'ivyaha bakorera abo barongoye. Kandi kuva na kera n'abagwanya Bibiliya baramenye yuko abayizera bose ari intwari mu kugwanya akarenganyo, ubusuma, ubusambanyi, ubwicanyi, eka mbere n'ubundi bubisha butandukanye. Nico gituma bahavuye babona yuko abakristo baje nk'abatabazi kw'isi yuzuyemwo ivyaha bitandukanye. Byaravuzwe yuko abakristo aribo bahagurutse muri ivyo binjana birenganye mu kugwanya urudandazwa rwiswe esclavage, rwarugo kudandaza abantu no guhohotera ikiremwa muntu. Nibo bahagurutse mu kugwanira agateka k'abakenyezi n'abandi bantu bose bimpahazwa. Ikindi nuko aribo batanguje ibikorwa vy'impuhwe vyo gufasha abatishoboye, abamugaye, abagwaye, imfuvyi n'abandi bari mu marushwa atandukanye. Ni naho havutse imihari itari mike yo gutabara abababaye nka Croix Rouge. Ibikorwa vyiza nk'ivyo vyatanguwe n'abakristo, ari navyo vyahavuye bibandanywa n'abarongozi b'ibihugu, bica bibafasha gutwara neza batunganiriza abo barongoye. Bitaye ko ubwizigirwa, kuvuga ukuri n'ibindi vyiza vyinshi biboneka muri Bibiliya nivyo vyafashije gushikira iterambere ry'ubutunzi n'imibano. Ubu munsi rero twagomba tubandanye turabire hamwe ibiri muri Bibiliya kandi tubone ukuntu ari ngombwa kubisoma kugira ngo tubimenye. Hari amajambo twenza yanditswe n'umunyabwenge Alphonse Dode avuga ati: hari abantu benshi usanga iruhande y'inzu y'ububiko bw'ibitabo ukamengo twobandikako nka kumwe bandika ku miti imwe ngo ikoreshwa hanze. Uwo mwanditsi Alphonse Dode ivyo avuga ni ivy'ukuri. Urashobora kwinjira mu nzu y'umuntu ugasanga yuzuyemwo ibitabo bipanzwe neza ukamengo n'ibisharizo, ariko ugasanga nyeneho amaze gusoma imirongo mike cane canke mbere atanumwe arasoma. No muri Bibiliya niko bimeze. Turazi yuko irimwo ibitabo 66. Bamwe bafise iyo Bibiliya imeze neza kandi ishajije, abandi barazifise zishaje, ariko ugasanga nta gitabo na kimwe cyo muri Bibiliya barasoma. Mu vy'ukuri ivyo gusoma muri Bibiliya ntibibuze. Twarumvise ukuntu mu isezerano rya kera hari ibitabo vyinshi bigabuwe mu micine. Tugiye mu isezerano rishasha naho twarabonye ko hatangura ibitabo vy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo na Mariko, Luka hamwe na Yohana. Inyuma y'ivyo bitabo bine haca haza igitabo c'ivyakozwe n'intumwa. Ico gitabo c'ivyakozwe n'intumwa uravye neza usanga ari nko kubandanya igitabo c'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, kandi ivyo bitabo uko ari bibiri ni Luka nyene yavyanditse. Igitabo c'ivyakozwe n'intumwa nico gitabo kitwereka urwego rushasha rwari rutanguye gushingwa kw'isi, ni ukuvuga ishengero ry'abakristo ryari ritanguye. Ishengero rero ryaciye ritera rigenda gushingwa mu ruhande rwo mu burengero, ni ukuvuga ryari ko rirava muri Palestina rija i Roma. Luka yari umuganga,
ariko kandi hano turamubona nk'umwanditsi w'ibyabaye. Luka yanditse ibintu bikomeye cyane, ariko yaciye amera nk'uzimanganye, kuko nta handi twumva yoba yarasubiye kuvugwa. Yanditse igitabo cy'ibice 28 mu myaka 30 ya mbere y'ishengero rukristo. Birahimbaye ukuntu yavuze ibintu byinshi cyane mu mpapuro zitari nyinshi cyane. Luka yari yarigishijwe gukora nk'abanyabwenge b'ibyahise b'Abagiriki. Yagiye gutangura kwandika ibitabo byiwe abanje kugira ubushakashatsi bwitondewe cyane, kugira ngo n'abazosoma ibyo yanditse basangemwo inyigisho zikomeye cyane. Yagomba kwigisha neza iby'ukwizera kwa Gikristo nk'uko yabironse, ariko kandi ibyo yanditse byarabonetsemwo umutima w'impuhwe uranga ikiremwa muntu, kugeza aho abanyabwenge benshi bo mu kinjana cya 19 bafatanirije hamwe kwemeza yuko igitabo ciwe cyanditswe neza kurusha ibindi bitabo byose byari bimaze kwandikwa muri ico gihe. Ishengero rukristo rimaze kuvuka, haciye haboneka imigwi 3 y'abari ku isi, ni ukuvuga Abayuda, abahakanyi hamwe n'Abakristo. Nk'uko Isirayeli ari ryo hanga Imana yari yaratoranije ngo ribe ari ryo yiyerekaniramwo kuva itangura guhamagara Aburahamu kugeza ku kuzuka kwa Yesu Kristo, niko n'ishengero ari ryo ryatanguye kuboneka riri imbere mu mugambi w'Imana kuva igihe cy'ibyakozwe n'intumwa kugeza ku byanditswe mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, ari nacyo kirangiza isezerano rishasha. Ibindi dusanga mu isezerano rishasha bigizwe n'ibitabo 21 vyanditswe nk'amakete. Hari amakete 13 yanditswe na Paulo. Muri ayo hakaba hari ayashika 9 Paulo yandikiye amashengero yarashwiragiye mu bwami bwose bwahoze ari ubw'Abaroma. Hakaba amakete 4 yandikiye abantu umwe ukwiwe. Ku makete 4 asigaye hari iryandikiwe Abaheburayo ritazwi neza uwaryanditse, irindi rimwe ryanditswe na Yakobo, n'irindi rimwe ryanditswe na Yuda. Abo uko ari 2 bakaba ari bene nyina ba Yesu. Hari amakete 2 yanditswe na Petero, n'ayandi 3 yanditswe na Yohana, umwe nyene yandikiye igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Ni muri ico gitabo kirangiza Bibiliya, ni ukuvuga ibyahishuriwe Yohana, dusanga iby'uguciga urubanza kw'isi y'ubu munsi mwe n'abatizera, kandi niho tubona iby'intsinzi ya Yesu hamwe no kuremwa kw'ijuru rishasha n'isi shasha. Gutyo rero Bibiliya igizwe n'ibitabo 66. Ariko rero haracari ikibazo. Bishoboka gute ko hari ibitabo bimwe bimwe vyabonetse vyemewe yuko ari vyanditswe bivuye ku Mana? Abahinga bo kwandika ibyabaye baravuga yuko hariho ukuntu Imana yihishuriye Abisirayeli, hanyuma irihishurira ishengero rya mbere, irabereka ivyanditswe byavuye kuri yo ibyo ari byo. Niyo yerekanye ivyanditswe bategerezwa kwegeranya kugira ngo baze bamenyeshe isi yose Imana y'ukuri iyo ari yo. Uko niko Isirayeli yahawe kumenya n'ukumvira ijambo ry'Imana. Biratangaje ukuntu kuva kuri Mose kugeza ku muvugishwa wa nyuma wo mu isezerano rya kera, bose bagiye bagiriza Abayuda ubugarariji, ariko ntibigeze babagiriza guhakana ivyanditswe vyeranda. Abanditsi b'ivyanditswe vyeranda barakurakuranywe mu kiringo kirenga imyaka 1000, ariko bose bahuriza hamwe, bikaboneka neza ko atawohakana yuko ari Imana iri kiravugana nabo. Ibyaha bikomakomeye bakoze ni byinshi, ariko ntihigeze habamwo kugabanya ku vyanditswe vyeranda. Abo n'Abisirayeli ndiko ndavuga. Biravugwa ko Abayuda bose ibyaha bihambaye bakoze vyinshi muri kahise kabo, kandi yuko vyinshi bagiye babiharigwa. Biravugwa yuko Abayuda bakoze ibyaha bihambaye vyinshi muri kahise kabo, kandi yuko vyinshi bagiye babihanirwa cane. Ariko nta na rimwe bigeze bakora icyaha cyo kwanka mu buryo bugaragara canke ngo batyoze ivyanditswe mu isezerano rya kera.
Ubiravye neza urabona yuko hariho ububasha butaboneka bwababujije guhakana ivyanditswe vyeranda. Uko niko vyabaye no kuvyerekeye ivyanditswe vyo mw'isezerano rishasha. Ibitabo 4 vya mbere vy'ubutumwa bwiza vyaciye bishigwa hamwe mu buryo nyene Yohana akimara guheraheza kwandika igitabo ciwe arico kigira 4, bica vyitwa izina rimwe ngo ni ubutumwa bwiza, ariko mu nzandiko 4. Mu mwaka w'180 niho umusenyeri yitwa Irene William mu Bufaransa yanditse avuga ati ibitabo vy'ubutumwa bwiza biri kumwe bitonze neza nk'uko impande 4 z'isi zimeze. Mu gihe batangura gushira hamwe ibitabo 4 vya mbere vyiswe ubutumwa bwiza, ni naco gihe haca hegeranywa inzandiko zose zanditswe na Paulo, kandi koko basanga niwe yazanditse hafi ica kabiri c'ivyo mw'isezerano rishasha, kandi ivyo vyaciye vyemezwa ko vyavuye ku Mana. Igikorwa co kwandika isezerano rishasha carangiye imbere yuko n'ikinjana ca mbere gihera, kandi mu kinjana ca kabiri vyari vyamaze gukwizwa hose no gusomwa. Ariko harimwo inzandiko zimwe zimwe abantu bagumye bagirako amakenga, ariko kandi amajambo yanditswemwo yose yakomeje kuba inkoramutima ku bayumva bose. Inyuma y'imyaka 50 intumwa ya nyuma ya Yesu imaze gupfa, iyo nayo akaba ari Yohana, abantu bagiye bandika ibitabo bagiye bashiramwo amajambo dusanga mu isezerano rishasha. Hanyuma kubera inkuru nziza ya Yesu Kristo yakwiye hose mu bwami bw'Abaroma mu mwanya mutoya, na cane cane ko ubwo butumwa bwashikiriye abantu b'ubwoko butandukanye n'indimi zitandukanye, vyabonetse yuko ivyanditswe vyeranda bikwiye guhindurwa mu zindi ndimi. Mu mpera y'ikinjana ca kabiri niho hasohoka igitabo cy'ivyanditswe vyeranda mu Kilatini no mu rurimi rwitwa Arameya, kugira ngo bifashe abakristo bo muri Afrika ya ruguru no mu turere twa Aziya. Ni muri ico gihe nyene umurongozi w'ishengero yitwa Clement d'Alexandrie yandika igitabo c'inyigisho z'ijambo ry'Imana gisigura ivyanditswe mw'isezerano rishasha. Mu mwaka w'367 mu bihugu vyo mu burengero no mu mwaka w'508 mu bihugu vyo mu buseruko niho ibitabo vyo mw'isezerano rishasha vyemegwa neza mu mashengero yose ko vyavuye ku Mana. Biraboneka ko Mpwemu Yera w'Imana yakoze kugira ngo ivyo vyose bagende bavyigako mu gihe gikwiye. Mu kurangiza nagira ngira ico mvuga kuri uko kwemegwa kw'ibitabo kw'ivyanditswe vyeranda. Ukwemegwa kwavyo ntikwigeze guca ku gukoresha inguvu canke igitsure, ahubwo icabonetse nuko ibitabo vy'ivyanditswe vyeranda kubera ububasha bw'Imana vyaribonekeje ko atawohakana yuko ari vyavuye ku Mana. Nta bantu boba bigeze babipfa, kandi mu mashengero hari hamaze kwaduka intambara zo kurwanya inyigisho z'ibinyoma n'ivyizegwa vy'ibintazi. Ivyo vyose vyari ibinyoma gusa biguma bikwiragizwa n'abakristo batari bo. Womenya yuko mu kinjana ca gatatu habaye amakoraniro 18 akomeye y'abakozi b'Imana yo kurwanya inyigisho z'ibinyoma. Mu kinjana ca kane naho amanama ashika 86 na 80 mu kinjana ca gatanu yari amanama akomeye yitwa concile mu Gifaransa yakorakoranye kubw'iyo mpamvu. Mboneyeho akanya ko kugira ico mvuga ku kuntu uyu munsi usanga ishengero ry'abaporoti ryaricagaguyemwo ibice bitandukanye. Ni ivy'ukuri ko hari imigwi myinshi y'abakristo, kandi akenshi usanga bafise ukwizera kumwe. Ivyo bituma nk'utabizi yohava yibaza ko hari ivyo mupfa. Ni ivy'ukuri kandi ko rimwe na rimwe hari aho ugutandukana kuba kwavuye ku matati abakristo bafitaniye, kandi ivyo birababaje. Ariko rero vyarafashije kurwanya abigisha b'ibinyoma
n'ingeso mbi z'abarongozi ushobora gusanga biharije ahantu hamwe. Mu ntango rero ishengero ryavutse ari rimwe, hanyuma havuka irindi babiri. Rimwe ryitwa ishengero ry'i Roma, irindi ryitwa iryo mu buseruko. Yose uko ari abiri yahavuye akora nabi, bica bikenerwa ko haba ihinduka ryo ryiswe reforme. Ico twokongera ko nuko amashirahamwe menshi y'abaporoti nayo nyene yahavuye akora nabi, bica bitera ingorane mu bantu. Uko gukora nabi niko gutuma numva twovugana gatoyi kuri vya bitabo bimwe bimwe vyo mu isezerano rya kera vyongewe ko ari vyo bita les apocryphes. Ishengero rya Katolika ry'i Roma ryafashe ingingo yo kuvyongera kuri bimwe 39 vyo mu isezerano rya kera mu mwaka w'1546 mu nama canke mu ikoraniro kaminuza ari ryo concile yabereye ahitwa Trente. Muri iyo nama niho hemegwa ibingo ivyo bitabo ngo bize vyemegwe kandi vyubahwe nk'ivyanditswe vyeranda. Kuva mu kinjana ca 16 rero inyandiko nyinshi z'amategeko zivuye mu nama z'abarongozi b'ishengero, inyandiko z'abakozi b'Imana n'izindi nyigisho zatanzwe mu ishengero zikandikwa. Ivyo vyose vyaciye vyemegwa nk'ivyanditswe vyeranda. Muri ivyo harimwo ibitabo bibiri vyitiriwe Makabe. Ivyo turabivuga kuko biri mu inyigisho z'ukuri zerekana ivy'akahise. Ibindi navyo usanga vyanditswemwo ibintu vyinshi bisa n'imigani n'ibitito bitangaje, ariko kandi hakabamwo n'amakosa menshi. Umuhinga mu vy'akahise w'Umuyahudi yanditse mu mwaka w'100 inyuma ya Yesu Kristo avuga ati, ibindi bitabo vyanditswe mu gihe ca Aritazeruzi ntawo bifata nk'ibikwiye kwemegwa. Aha rero aravuga ko ibitabo vyanditswe igihe ca Aritazeruzi yari ku ngoma kuva mu mwaka wa 464 kugeza mu 424 imbere yuko Yesu avuka. Ivyo rero aravuga yuko bitemewe nk'ivyavuye ku Mana nka vya bindi 39 vyo mu isezerano rya kera. Kandi abayuda nibo bari barahawe n'Imana ububasha bwo gushobora kwemeza yuko ivyanditswe vyo mu isezerano rya kera vyavuye ku Mana. Umwe mu bapatiri yari yubashwe cyane mu ishengero rya Katolika yitwa Jerome yahinduye Bibiliya mu Kilatini. Yarashizemwo ivyo bitabo ariko aravuga yuko atabifata nk'ivyavuye ku Mana nka bijya 66. Kandi noneho nk'uko umwanditsi w'Umuyahudi yitwa Yozefu abivuga, ivyo bitabo vyongewe ko ntivyigeze vyemegwa n'Abayahudi ko vyavuye ku Mana nka vya bindi 39 vyo mu isezerano rya kera. Ikindi twomenya nuko mu isezerano rishasha harimwo ahantu hashika 300 aho usanga hasubirwamwo ivyari vyaravuzwe mu isezerano rya kera, ariko mu vyasubiwemwo kuvugwa nta na kimwe kirimwo caje kiva muri ivyo bitabo vyongewe ko mu nyuma. Ibitabo 66 abayuda bemera ko vyavuye ku Mana baranabitse inyandiko yavyo ya mbere, bikaba vyanditswe mu Giheburayo no mu Kigiriki kugira ngo n'abazobishira mu zindi ndimi hanyuma ntibazohave bandika ibitari vyo. Ivyandiko vya kera cyane bizwi kandi vyanditswe n'iminwe vyo mu isezerano rya kera kandi vyabitswe kugeza ubu munsi ni vyanditswe mu mwaka wa 900 inyuma ya Yesu. Imana ishimwe ku vyanditswe vyinshi vy'isezerano rya kera vyatowe mu Buhindi mu kinjana ca 19. Abayuda b'abirabure bahitwa Marabar bari barabitse ivyanditswe ku nsato. Bari barabitse ivyanditswe ku nsato zikomeye zishika 37 zipima metero 15 z'uburebure na santimetero 60 z'ubwaguke. Ariko habuzemwo gusa igice gitoya c'ibitabu vya Mose. Mu mwaka w'1947 hari imizingo y'ivyanditswe vyeranda y'agaciro kanini yatowe hafi y'ikiyaga c'umunyu. Nivyo vyatumye abagwanizi benshi bagwanya ivyanditswe batekereza.
ni naho habonetse umuzingo w'ivyanditswe mu gitabo ca Yesaya bimeze neza vyo kuva mu kinjana ca kabiri imbere ya Yesu Kristo. Yesaya niwe muhanuzi yatewe kenshi n'abanyabwenge b'ivy'Imana kurusha abandi bose. Abo rero nibo banyabwenge b'ivyanditswe ariko batemera ko Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana. Bamaze kubitora bakabigereranya n'ivyanditswe vyari bimaze imyaka hafi 1000, basanze ari bimwe. Imana ishimwe. Nta na kimwe cabonetse cotuma haba isiguro inyuranye n'ivyari bisanzwe vyanditswe mu isezerano rya kera. Ku vyerekeye isezerano rishasha naho, ubu hariho inyandiko zishika 4000 zanditswe n'iminwe ziri mu rurimi rw'Ikigiriki. Urutonde rwavyo ni rurerure cane. Hari n'ivyanditswe mu kinjana ca kabiri, ni ukuvuga nko mu mwaka w'ijana. Hari haheze imyaka mike ntumwa Yohana apfuye. Inzu y'ububiko bw'ivya kera yo mu Bwongereza ariyo mize nayo ibitse imizingo myinshi y'ivyanditswe vyeranda. Umuzingo nyamukuru ni uwitwa Codex Sinaiticus. Uwo muzingo kugira ngo leta y'Ubwongereza uronke yawuguriye Ubusiriya ku munsi wa Noeli mu mwaka w'1933 ku mahera ashika amarivre sterling ya 100,000. Ayo ni nk'amamiliyoni menshi cane y'amahera y'Abarundi. Uwitwa Kenyon nawe wararongoye iyo nzu y'ububiko bw'ico gihe mu Bwongereza yanditse avuga ati, ivyo vyandiko vya kera birafasha umuntu wese asoma Bibiliya kumenya neza yuko ivyanditswe ari ivy'ukuri. Ubu turabona neza ko ibigize isezerano rishasha vyose vyadushikiriye. Imana ihabwa icubahiro. Ubu kandi turabona yuko ibyo dufise vyegereye cane ivyanditswe vya kera, eka nta cahindutse. Iruhande y'izo nyandiko ziri Londres, hari n'izindi kandi zihambaye ziri hirya no hino kw'isi, nk'Ivatican kuri kaminuza ya Cambridge, canke mu bubiko bukuru bw'ibitabo vy'i Paris mu Bufaransa. Ikindi ni uko vyinshi biza vyarahinduwe mu Kilatini. Vy'ukuri ivyanditswe mu isezerano rishasha vyabitswe neza, kandi ibirimwo ni ijambo ry'Imana koko. Vyarasuzumwe kurusha n'ibindi vyanditswe vyose vyerekana kahise. Mu bisanzwe igitabo cose kivuga ivy'Imana cama gitera amakenga, bigasaba kubanza kugisuzuma ngo barabe ko ari icukuri, kuko kiba ari igitabo gifise ingaruka ku bugingo budashira. Nko kuvyerekeye isezerano rishasha, birumvikana ko Yesu Kristo yari udasanzwe kandi agakora ibidasanzwe, bigatuma abantu bakenera kurushiriza kuba maso kugira ngo bahinyuze ko vyose biva ku Mana. Nivyo yuko abenshi bavuga neza ivyanditswe vyeranda, ariko hamwe hamwe hari abasi ba Yesu bamuvuga nabi, mbere n'ubu bamuvuga nabi kugeza naho ico gihe bamubamvye. Igitangaje ni uko abo nyene bamwase batashoboye guhakana ko ivyanditswe vyose kuri we ari ivy'ukuri. Na bamwe bitwa ba rabi bamwita umugumutsi ntibashoboye kwerekana yuko atari umwana w'Imana. Baremeje neza ko yavyawe n'umwigeme atari bwegere uwitwa umugabo, atari bwarongogwe canke ngahuze ibitsina n'umugabo. Ni ukuvuga ko bashinze intahe bemeza ko yavutse mu buryo bw'igitangaza nk'uko ivyanditswe bivuga. Nta ntahe tubona zoba zashinzwe n'abapagani. Mu nzu y'ububiko bukuru bw'ivyakahise iri mu Bwongereza, hari kete umuntu yandikiye umuhungu wiwe Serapio, hari mu mpera y'ikinjana ca mbere, avuga yuko abantu bahohotera abandi atanyanduruko nabo nyene bazoteba bagahohoterwa n'abandi. Ati raba Sokrate, Pitagore n'urya mwami, abo bose bishwe n'Abayuda. Yanditse avuga ati, ingaruka z'ubwo bwicanyi nuko Abaroma basanganguye ingoma y'Abayahudi, ahubwo abo Bayahudi bagashwiragizwa irya nino mw'isi.
kandi ivyo vyarabaye mu mwaka wa 70 aho babonye igisagara ca Yerusalemu gisangangurwa. Umuyahudi w'umwanditsi yitwa Yozefu yabiroma niwe yahavuye amara ibihe yandika ivy'akahise k'ihanga ryiwe rya Isirayeli. Mu nyandiko ziwe dusangamo abantu benshi bavugwa mu isezerano rishasha. Aravuga yuko Yesu yaranzwe no gukora ibitangaza kandi ko yapfuye abambwe aciriwe urubanza na Pontiyo Pilato asunitswe n'abakuru b'Abayuda. Ati kandi uwo Yesu niwe yatanguje ivy'ukwizera kwa Kristo, hanyuma arapfa arazuka naho bamwe batavyizeye. N'uwundi munyabwenge akomeye w'ico gihe yaranditse avuga ko Yesu Kristo ariwe yatanguje ivy'ubukristo kandi ko yari umuntu adasanzwe. Yarangije avuga ati, vy'ukuri wuguruye ivyanditswe vyeranda nawe nyene ucubona yuko ari vyavuye ku Mana. Nshuti mugenzi uri kurumviriza inyigisho za Bibiliya, urumva yuko Bibiliya ari igitabo kidasanzwe. Kugisoma no kurongorwa naco mu kubaho bizokunywanisha n'Imana kugira ngo witegurire ubugingo budashira. Reka rero turangize ndagusaba ngo ugire umwete wo gusoma Bibiliya no kwitondera ivyanditswe muri yo. Dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye yuko wahaye isi ivyanditswe vyeranda nk'itunga dukwiye kubungabunga, kandi turisomye tukitondera ibiri muri ryo bitunywanisha nawe. Ndasengeye umuntu yakurikiranye iki cigwa afise Bibiliya, umuha umwete wo kuyisoma no kwitondera ibiri muri yo. Utayifise umusunikire kuyirondera, ayisome yongere yitondera ivyanditswe muri yo bimuhesha ubugingo budashira. Ndabisavye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Cigwa cacu cyo kuruno munsi kigarukiye ngaha, naho ubutaha umwami wacu Yesu Kristo aguhezagire. Wakoze kumviriza icigwa c'ijambo ry'Imana c'uyu musi. Ushobora kumviriza n'ibindi biganiro by'inyigisho za Bibiliya canke ukabikwega kuri uru rubuga rwa interinete rukurikira: http utuburungu tubiri uturongo tubiri duhengetse ttb akaburungu twr.org. Ushobora kumviriza ikiganiro cyo muri indwi canke ugafyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije itariki kugira ngo wumvirize ikiganiro camaze kurengana. Ushobora no gufyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije ivyanditswe kugira ngo wumve ibiri muri ico gice c'ivyanditswe vyera ugomba. Ufise ico wunganira canke ubaza, twandikire. Email ni twr@gmail.com. Ushobora kandi kudusanga kuri Facebook yitwa Burundi. Ushobora no kutwakura kuri telefone yo mu biro. Inomero ni 22 24 26 57 mu masaha y'akazi. Canke kuri telefone ngendanwa, inomero ni 69 67 12 77 79 74 19 93. Udusanga kandi kuri Whatsapp, nimero ni 79 38 71 99. Yesu aguhezagire.